Ife tili pano kuti tithandizane nkhani za umoyo, nkhani zimene tikupewa matenda amenewa otsekula m'mimba. Tikunena tumabwerezabwereza kuti achipatala kapena unduna wa zaumoyo umanenetsa kuti munthu amene wadwala kolera kapena wadwala matenda amene waotsekula m'mimba, ameneyo wadya manyi. Ndithu, munthu amene akudwala m'mimba, kudwala kolera, ameneyo wadya manyi. Ndiye tikumanena kuti tipewe kudya manyi. 1, posabiba kutchire ayi, timange zimbudzi. Ngati nkutheka, tili koyenda, m'mimba mwatentha, imani, pemphani chimbudzi. Ndipo inu eni chimbudzi musakanize. Kukamukakaniza, iye angopita patchire kubiba nkumapita kwawo, kukusiyirani mavuto inu. Moni kwa nonse. Programu ya Bwenzi Lathu yafikanso pa wireless yakanema ya Times Television, TTV, komanso wireless ya mawu, Times Radio. Dzina langa ndine Vayana Chunga, ndipo programu iyi imakupezani sabata lililonse nthawi ngati yomweyi. Ndipo cholinga cha programu iyi ndiye kufukula ntchito yabwino imene bungwe la World Vision ikugwira Malawi muno. Lero tili kwa T/A Mposa ku Machinga, kumene kuli mwambo wosangalala kuti anthu akudera lakuno akwanisa ndondomeko za ukhondo, ndipo achiwiri kwa nduna ya zaumoyo akhala ali pompano pa mwambo wa chisangalalo chimenechi. Koma tisanapitirize, bwanji nyimbo pang'ono? Yes, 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 Mulitu wa moyo siniopa kantukose imwaziwani mnaketa kwaina ndiogonjeta. Mulitu wa moyo siniopa kantukose imwaziwani mnaketa kwaina ndiogonjeta ifantenda sitagonja kuli Yesu muli wa moyo ifantenda sitagonja kuli Yesu muli wa moyo. Yes, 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 Mulitu wa moyo siniopa kantukose. Programu yathu lero, monga ndinakambira kale poyamba, tili kwa T/A Mposa ku Machinga, kumene kuli mwambo wosangalala kuti anthu akudera lakuno akwanisa ndondomeko za ukhondo. Ndipo pano mpulogalamu iyi ndayitana a Stephen Chasowa. A Stephen Chasowa ndi mlangizi wamkulu wa nkhani za madzi komanso za ukhondo, bungwe la World Vision kuno ku Machinga. Ndikulandireni mpulogalamu ya Bwenzi Lathu. Kwambiri. Tangotifotokozerani kuti kuno tili nkuti, komanso ndi anthu ochuluka bwanji amene akukhuzika ndi ntchito imene mukugwira ngati bungwe la World Vision? Zikomo kwambiri. Tili kuno ndi kwa T/A Mposa. Kwa T/A Mposa chiwerengero chake ndi pafupifupi choposa 30,000 kunoku kwa Mposa, ndi manyumba oposa 7000 amene akupindula nawo mu project imene ya madzi ndi ukhondo ndithu. Ndiye mwambo wa lero, mwina tisanapitirize kukamba za mwambo wa lero, funso nkumanena kuti munayamba liti ntchito imeneyi, ndipo kusintha kapena kusinthika kwa moyo chifukwa cha ntchito imeneyi kwakhala kotani dera lakuno? T/A Mposa, ntchito inayamba chaka cha 2010. Koyambirirako inali nkhani yongokhudzana ndi madzi, pamene tinakumba mijigo yo pafupi 28 imene ikupindulira anthu kunoku. Kenako titaona kuti yayi, kumbali ya ukhondo ulibe mbuyobe pang'ono, mchaka cha 2018 pamene tinabwerano ndi intervention yabwino yokhazikika yoonetsetsa kuti khomo lina lililonse likhale ndi chimbudzi chake chovindikira bwino komanso chosambira m'manja, komanso nkhani za ukhondo zikhala zikutsatidwa mukhalidwe lawo la tsiku ndi tsiku ngati mbali ya behavior change. Ndiye kunoku vuto limene lili mbuyo mo lalikulu linalione matenda otsekula mimba. Ikangoti mvula ichayandikira kapena kuti yayamba, ngakhale chipatala chimadziwanso kuti ma cases a kolera kuno kanali ambiri, chifukwa imachita malire ndi Lake Chilwa. Ndiye asodzi kumene kuja amangokhala kuti zochita zawo kukakonongera madzi paliponse. Mukudziwa khalidwe longonyera paliponse ndi limene limabweretsa matenda amenewawa. Ndiye kunali vuto lalikulu, koma chiyambireni ntchito imeneyi yokhudzana ndi ukhondo, kuti pakhale chimbudzi paliponse, khomo lina lililonse, kuchokera pa nthawi imeneyi palibe nthenda ina iliyonse ya kolera imene yachitika kuchokera kunoku kwa Mposa. Ndiye tikakamba za ana adera lakuno kuti akukhuzika motani kapena kuti apindula motani chifukwa cha ntchito imeneyi yokhudzana ndi madzi komanso nkhani ya ukhondo? Masukulu amene takumbako mijigo, ana sakuyendanso mitunda italitali kukafuna madzi. Komanso ma mmene mukuonera ndi nyengo yake ya COVID inoyi, chifukwa choti madzi ali pafupi, komanso akuzindikira, chifukwa tikamagwira ntchitoyi sitimangogwira m'mudzi mokha, ananso, chifukwa anawo ndi amene ali kuthekera, chifukwa ndi chikhala ngati chiphunziro, chikhalidwe pa iwo, akamakula chikhala chikupitirizika. Ndiye anaphunzitsidwanso ndondomeko zimene angatsate. Ana ena atithandiza mwina makomo kumanga izi zimpondagiya zosambira m'manja, chifukwa kuti aphunzitsidwa. Ndiye ana ambiri apindula nawo chifukwa chakunena kuti makolo awo sakudwala, akulandira chithandizo, akupeza madzi abwino, moyo wawo ndi waukhondo kwa basi, komanso ali otetezedwa chifukwa salinso pa chiopsezo choti akhoza kudwala matenda achani, akolera. Ndiye ndanena muja kuti ngati panalibe matenda ena alonso kuchoka mchaka cha 2019 muja kusafikira pano mtsiku lalero tikukamba, ndiye kuti tinganene kuti palibe amene noro amwana kula monyentchera chifukwa kuti wadwala kolera kapena zina ndi zina, matenda ena okhudzana ndi madzi ndi ukhondo. Tathokoza kwambiri. Pitirizani ntchito yabwino imene mukuchita kuno kwa T/A Mposa ku Machinga. Amenewo anali a Stephen Chasowa, mlangizi wamkulu wa bungwe la World Vision maka pa nkhani ya madzi komanso zaumoyo kuno ku Machinga. Ndipo programu iyi ndi programu ya Bwenzi Lathu. Bwenzi lathu ndi munthu amene amatikonda, amene amaganizira za ife ndipo nthawi zonse amafuna kuti tikhale ndi moyo wabwino. Bungwe la World Vision ndi bwenzi lathu ndipo limachita zimenezo. Posachedwa tikhale tikucheza ndi anthu akuno. Tinacheza ndi alangizi ochokera ku bungwe la World Vision, koma tsopano eni ake akuno kwa T/A Mposa akuti bwanji, moyo wawo wasintha motani chifukwa cha nkhani imeneyi? Monga ndanena kale mpulogalamu iyi, lero tikhala tikuonera mwambo wachisangalalo kukondwerera kuti anthu adera lakuno kwa T/A Mposa akwanirisa ndondomeko za ukhondo. Right, kuno kwa Mposa ndikukhulupirira kuti nyumba iliyonse ili ndi chimbudzi, bafa lilipo, ndipo panja pa chimbudzi pali mponda giya. Nthawi zonse tikumbukire kuti tikamaliza kugwiritsa ntchito chimbudzi, tivindikire pa chimbudzi pathu, kutuluka panja kusamba m'manja ndi sopo, osangosamba m'manja koma kusamba m'manja. Pamene tikupitiriza programu yathu ya Bwenzi Lathu lero kuno ku Machinga, ndafika pa khomo limene landipasa chidwi. Pachatu tikukamba nkhani ya ukhondo ndipo ndati ndizacheze ndi mayiwa, koma poyamba atiuza okha dzina lawo, mudzi umene kuno tili komanso mfumu yayikulu. Dzina langa ndi Eunice Richard. Mudzi uno ndi wa Somani. Pano tikuthandiza, tikuthokoza kwambiri chisamaliro cha ukhondo. Taphunzira nawo kuphunzitsidwa ku ukhondo kwa chilungamo, komanso tikupewa zinthu zosiyanasiyana. Atiphunzitsa zambiri, madongosolo tapanga pa khomo, kubafa umakhala kuti kosamalika. Taphunzira china chilichonse, kusamalira khomo lathu, madzi osalowa chinyakala, china chilichonse, kuteteza zilombo ndi zina ndi zina. Zikomo kwambiri. Mwina poyamba ndifunse kuti bungwe la World Vision kuno inayamba ntchito yake liti ndipo akuthandizani motani? Maka kwamba poyambirirapo, mutha kutifotokozera kuti poyamba bungweli lisanabwere moyo unali wotere, koma tsopano bungwe litabwera moyo unasintha motere, maka zigawo za nkhani ya madzi aukhondo komanso nkhani ya matoilet, zimbuzi? Bungwe lisanabwere, poyamba pa khomo pathu pano amene anali ndi zimbuzi ndi anthu ochepa, komanso akasamalira khomo lawo ndi anthu ochepa. Ndiye pano pa bungwe mmene labwera, tikuthokoza kwambiri kuti athandiza anthu apeza zimbuzi. Matoiloti, china chilichonse pano chikuchitika. Taona kusintha pamalo pano muzi wa Adimusa. Ndiye nkhani ya matenda, mukafananiza ndi kalelo, nkhani ya matenda mukuonapo kusintha kwina kulikonse ngati chifukwa cha ukhondo umene mwakhala mukulimbikisa m'mudzi muno? Pano pati ndi ufulu kuona kusintha, chifukwa pamene patapewa matenda osiyanasiyana. Nthawi imene zinyalala, ana akangobibira pena paliponse, koma panopa kubwera kwa alangizi kutiuza kuti mpange dongosolo amene wawa, tikuona ngati tapewa china chilichonse. Manyi pena paliponse sakupezeka. Tapanga dongosolo lina lililonse, matenda ena ndi ena tapewa pamenepo, sakupezekanso. Koma amadwala ana pafupi pafupi, koma panopa ana sakudwala. Zikomo kwambiri. Lero kuli mwambo wosangalala kuti anthu akudera lakuno makwanisa ndithu ndondomeko yonse, ndipo ena amayimba nyimbo, ena amakamba kumanena nkumanena kuti tasiya kunyera kutchire. Ndena akamamva mwina kutauniko amati, "Ah, koma sizochitisa manyazi kuti muzichita kunena kuti tasiya kunyera patchire?" Inu mumachitapo manyazi mukamatchula mawu amenewo ngati? Sitingachite manyazi, chifukwa chimbuzi ndi chofunikira. Ndiye ngati munthu unayesera chimbuzi osakumba ndikumakanyera kutchire, ndiye ngati angoyankhula mawu ngati amene osungachite manyazi, chifukwa ndi chofuna kuti sunakumbe chimbuzi umanyera kutchireko. Amenewo mayi kufotokoza za moyo wawo mmene wasinthira, komanso mmene nkhani ya ukhondo ndi nkhani ya madzi abwino ikuyendera kuno kwa T/A Mposa. Uve tichepetseyo, tiyeni tikonde dziko lathu, Amalawi uve. Timabwera apa papapi apa, timasamba kaye pang'ono, kutenga kasoko tikusambaso. Kasamba timapewa matenda osiyanasiyana, kutsegula mimba. Tikachoka pamene matenge zokudya. Amayi abidi asadi amenewo. Ndine papo. Jaiuze iweyo Viki. Chete chete sausa nyama koma mukamba kuyo suke tiye kube. Tano unatoza soko ija. Ayandati kuti manja muyere, tizikagwira ntchito yathu bwino, ndikumagwira twagwira manja munayera, alibe matete. Panopaza tikapokuta kenaka hopeless environmental pollution. Africa poyamba dalwa fresh green, kale kale kusana pele western techniques, koma lelo tikuphuma carbon monoxide kuchokela makampani kali moto miseho. We better do something, situation getting worse. Don't stop, tell them Pupa Vicky. Sing one again. Umve, tichepetseyo, tiyeni tikonde dziko lathu, Malawi umve, tichepetseyo, tiyeni tikonde dziko. Dzina langa ndine Brian Makoza, ndimaphunzira ku sukulu ya Madzamera Primary School, ndili standard 7. Ndabwera ndi poem yanga, mutu wake "Tidasiya Kunyera Kutchire". Tidasiya kunyera kutchire polingalira za mavuto ananu omwe amadza kamba kaumvewo, pakuti gwero la matenda onse lili momwemo. Tidasiya kunyera panja, mwakuti lero ndife afulu pachitozo chomwe tidali nacho kamba kosalidwa chifukwa cha uchisi. Udali kuti chimbudzi iwe, posatidziwitsa za ubwino wakumwa msanga? Nanga taona lero mmene watisinthira miyoyo yathu, pakuti kolera, linyonyo komanso malungo wagonjetsa ndiwe. Kodi popanda iwe chimbuzi ife tikadatani? Timachita chibwibwimaka m'mimba mukatentha, timachita maso bungazibungazi posakasaka mpumulo wa bata. Pano tidasiya kunyera kutchire ndithu chifukwa cha iwe chimbudzi. Pano mtima udalimba moti titha kukhala nawo pamzere pa anthu awo olozekawo. Zikomo. Amayi ndi abambo, mu chaka cha 2008 dziko la Malawi linazipereka kuti lilimbikitsa ntchito zofuna kupititsa patsogolo ukhondo. Kusonyeza kuti ayi, T/A Mposa wapangidwano declare ODF. Zinthu zosangalatsa, tiombe m'manja nthungululu azimayi. Tikuti madera ambiri zikuvuta izi, zikuvuta izi, dera lakwina kwake ndithu. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Ifeyo ngati aunduna wa zaumoyo, zikuti pangisa kuti tilimbikire kugwira ntchito ndi mapartners athu ngati World Vision International kuphunzitsa Amalawi, muchizungu timati civic education, kufunikira kokhala ndi chimbuzi kunyumba, kaya ndi cha makono chochita flush, kaya ndi chokumba, koma nyumba iliyonse ikuyenera kukhala ndi chimbuzi kuti tipewe matenda a diarrhea, a kolera. And monga mmene mwamvera kuti kunoko matenda a kolera chiyambireni program iyi ya World Vision achepa kwambiri. Chosangalatsa ndi chokuti inde, maboma amene akwanisa zonse ndi maboma 4, komano maboma ambiri ajoyina nawo ma program iyi yokumba zimbuzi. Ndati ndi chikhulupiriro kuti tikamalimbikira kuphunzitsa anthu, mabomawo aonjezekera, onjezekera, onjezekera. Mwambo wa tsiku la lero ndi wofunikira kwambiri ku nkhani ya chitukuko komanso za umoyo kuno kumachinga. Kusonyeza kuti ayi, T/A Mposa wapangidwano declare ODF. Zinthu zosangalatsa, tiombe m'manja nthungululu azimayi. Chimwemwe changa nchachikulu kwambiri monga ine gogo Chalo Mposa wa dera lino la Machinga. Chimwemwechi si cha ine ndekha ayi, koma ndi cha anthu onse a dera lino, chifukwa kuti tifike apa mpaka tilandire certificate si munthu mmodzi, koma zatengera anthu a dera langa kumenyesa nkhondo imeneyi imene tikucha ya ukhondo ndi udindo wa wina aliyense. Ndondomeko tikhale nazo pamene tatero chifukwa cha certificate iyi yakhala ngati kuti yalimbikisa wina aliyense wa dera lino. Ndiyitana mafumu onse ndiwalankhule komanso ndiwaonetsere kuti muona zimene tachita zija mwa njira yooneka ngati yochepa tafika apa, koma tsopano titenge umwini ukhale pa ife. Fumu ina iliyonse, makamaka ma group village headman komanso kuona ma village heads tonse m'madera mwathu, tionetsetsa kuti nkhondo imene tiimenye ndi ena ku ADC kuti pakhomo pena paliponse pakhale ndithu ndi chimbudzi komanso pali madzi, popeza izi zachitikazi ndi chitsanzo choonekera. Ndiye tikamafotokozera anthu akhoza kumvetsa bwino, ndipo tionetsetsa kuti tikhoza kumenya nkhondo imeneyi ndi kupambana tonse pamodzi. Pamene tafika apa nde pa mtsiriziro wa programu yathu ya lero. Lero tinali kwa T/A Mposa kumachinga pamene panali chikondwerero chosangalala kuti anthu akuno akwanirisa ndondomeko kapena kuti afikapo pa mlingo woyenera nkhani ya ukhondo. Ndiye pomaliza kwenikweni ndayitana bambo Charles Chimombo, iwowa ndi wamkulu woyendetsa ntchito za bungwe la World Vision, kuti nawonso atifotokozere kuti kodi chimene taona lero nchani, ndipo bungwe la World Vision ifunira kukwaniritsa zotani kuno kumachinga komanso mdziko lino la Malawi. Bambo Charles Chimombo, ndakulandirani. Tathokoza kwambiri. Kuno kumachinga mukuzatani? Poyamba ndipereke uthenga wonena kuti vuto la kusowa kwa zimbuzi, kapena pa Chizungu amati sanitation and hygiene, m'Malawi munomu ndi lalikulu kwambiri, chifukwa chonena kuti kafukufuku waposachedwa amene amati Integrated Household Survey number 5, amene wanachitika mu chaka cha 2020 Malawi munomo, akusonyeza kuti ndi anthu 37% okha, kapena anthu 37 mwa anthu 100 okha, amene ali ndi what we call improved sanitation facilities, kuti ali ndi zimbuzi zabwino zoyenereka pa mulingo umene umafunikira. Koma anthu 55% ali ndi ma toilet osati very improved, koma at least ali ndi ma slab. Nde pali anthu 30, maybe 31%, 31 kwa 100 aliwonse amene ali ndi zimbuzi zopanda ma slab, imene ngati basic sanitation. Komanso tu pali anthu 8.9%, kapena kuti pafupifupi 9 mwa 100 aliwonse alibiretu ma toilet muno Malawi. Ndiye sitingakhalenso pano kuti tizikamba kuti vuto lopanda ma toilet ndiwotani. Ndi vuto lalikulu, aliyense amadziwa choncho. Ifeyo a World Vision, mothandiza ndi anzathu a boma kuno, boma la Machinga, takhala tikugwira ntchito kunoko kwa Traditional Authority Mposa kuyambira chaka cha 2010 kuzafika lero mu madera osiyanasiyana othandiza kutukula moyo wa mwana. Koma dera limodzi mwa madera amenewo ndi dera loti tithandize pa ukhondo ndi madzi ma families. Ndiye leroli tinadzakhazikitsa mwambo onena kuti kunoko kwa Traditional Authority Mposa, ma nyumba zonse za mwa T/A Mposa, mwa mfumu Mposa, zili ndi ma toilet, kusanza kuti anthu asiyano kuchitira chimbuzi kutchire. Ndiye kuti tili pa level imene boma limafuna kuti mudzi wina uliwonse ufike pa level imeneyo, ndipo pa Chingerezi amati open defecation free. Ndiye kuti kunoko timapereka certificate kwa mfumu amene wawa kuti agwira ntchito yayikulu kuti aonetsetse kuti banja lililonse lili ndi toilet, ndiye alandira open defecation free certificate yawo kuno kwa Mposa. Koma ntchito imeneyi si yamasewera ya, imakhala ntchito yayikulu kwambiri, chifukwa monga ndikunena kuti Malawi muno mwina 30%, kapena kuti Machinga monse muno anthu 30 mwa 100 aliwonse ndi amene ali ndi ma toilet, malinga ndi kafukufuku amene wa IHS. Koma ife kuno kwamposa kuno, kuti awathandiza anthu amene wawo kuti afike poti munthu wina aliyense ali ndi toilet, ndi celebration, chifukwa kuchokera pa 30 kufika pa 100 ndi chisangalalo chachikulu. Alipo anthu ena amene amati akamamva anthu akumudzi akulandira masatifiketi, akumayimba nyimbo, tasiya kunyera pachire, amaona ngati kuti amabungwe mwina Mungu aseweresa anthu akumudzi, izi ndi zamasewera chabe. Uthenga wanu ndi wotani pa nkhani imeneyi, maka maganizidwe amene anthu ali nawo kunena kuti itu si nkhani yonena kuti mpaka namuzachita kuachitisa manyazi anthu akumudzi? Ndinene apa, nthawi zina ndimakamba za behavior change communication, kuti anthu kuti asinthe khalidwe pamatengera zinthu zitizo. Pali zinthu zokwana 8 zimene anthu ama zimafunika kuti zichitike kuti anthu asinthe khalidwe, koma zilipo zitatu zimene zizofunika kwambiri. Chinthu choyamba amati perceived susceptibility of the problem, kuti kodi munthu akuona kuti ndili ndi vuto? Ndiyeno mbali ya ukhondo iyi, diarrhea kapena kutsegula mimba ndi vuto lalikulu limene ana ambiri m'Malawi muno amawalira nalo. Pali matenda akuluakulu amene ali common kwambiri kwa ana: diarrhea, komanso chibayo, komanso malaria m'Malawi munomo. Ndiye kuti muone kuti munthu wina anataya mwana wake chifukwa choti mwana uja anapezeka ndi nthenda yotsegula mimba. Munthu amene ujayo pa perceived susceptibility akhoza kuzika mlingona kuti, ah, iya, ineyo ndikhoza kuchitapo kanthu mbali ya zaukhondo chifukwa I actually lost a child. Ndiye pali chinthu china chimene anthu amachiona kuti asinthe, chimaona chiona kuti okay, perceived severity ya chinthucho, kuti vuto ndi lalikulu kwambiridi. Ndiye tikutha kuona kuti diarrhea kapena kutsegula mimba ndi vuto loopsa, chifukwa diarrhea kapena kutsegula mimba munthu akhoza kumwalira nako, makamaka ana. So severity ilipo, komanso kuti anthu akhoza kudwala matenda amene, susceptibility iliponso. Koma chachitatu ndi perceived efficacy ya product imene mugwiritsa ntchito kuti muthandize vutolo. In this case tikugwiritsa ntchito hand washing ndi kukumba ma toilet. Kodi kumba toilet ndi kusamba m'manja zingathandizebe kuti tichepese diarrhea ndi kuti ana asamamwalire? Answer yake scientifically is yes. Ndiye kuti si zinthu zoseweretsa ma community ayi. If we wash hands, tikasamba m'manja, komanso tikakhala ndi toilet ndi kugwiritsa ntchito bwino, madzinso ali pafupi, tizapewa matenda a kusegula mimba komanso kutenda kupewa matenda a kolera. Munthu amene anadwalapo kolera ndipo anachira kolera leroli atha kundivomereza kuti, "Ah, Mr. Chimabungu, zona mwina anthu asakudziwa zimene zimachitika." You need to see a person who has suffered from cholera and appreciate kuti koma zimbuzi ndi kusamba m'manja ndizofunika, chifukwa moyo umakhala uli mmalere pakati pa imfa ndi moyo. Mawu alipo omaliza amene ndimangofuna kuti kulimbikitsa anzathu kuno kumalawi kunoko. Ndimabwereza kunena ichichi, koma ndi chinthu chofunika kwambiri, kuti anthu amene amatithandiza ndalama izizi ndi ma donors ochokera maiko osiyanasiyana. World Vision imapeza ndalama zake kuchokera maiko abwenzi athu ochokera maiko osiyanasiyana. Ngati kuno kwa Mposa, abwenzi amene akutithandiza kunoko ndi abwenzi athu aku Canada, komanso tili ndi abwenzi athu aku Germany, ku UK, ku Korea, ku Japan, Ku New Zealand, ku Australia ndi maiko enanso. Koma chimene ndinazindikira ineyo, chifukwa kuti madera maiko ena ndinapitako, ndinakaona madonors athu mmene amachitira kuti atipase ndalama izizi, I observe kuti anthu aja sikuti ndi anthu olemera kwenikweni ayi, koma ndinachita observe kuti anthu ajawo ali ndi chikhalidwe china chimene Amalawi tidakhala kuti tinachitenganso. Chikhalidwe chimenechi chidakatha kutithandiza kupititsa dziko lathu mtsogolo. Anthu aja they are willing to give the little that they have. Penanso anthu ena mungogwirizana kapena kampani imene akhoza kuona kuti a World Vision tili ndi ndalama izizi, mutenge ndalama izizi mukakumbe mjigo kwa chifukwa ife tili ndi expertise imene tingathe kugwiritsa ntchito. Iwo they have got the money. We can meet somewhere and continue improving our country without necessarily kudikira anthu akutali okhaokha. Ndi mawu amene ndimafuna kuti ndisirizire pa program yathu. Zikomo kwambiri. Ayi, tathokoza Bambo Chimombo, muyende bwino. Zikomo kwambiri. Ndiye tikafikanso pamenepa ndi mawu a Bambo Charles Chimombo amene ali wamkulu woyendesa ntchito za bungwe la World Vision ku Malawi, inenso ndisazike kungokukumbusani kuti programu iyi ya Bwenzi Lathu imakufikani pano pa kanema wa Times komanso wireless ya mawu ya Times Radio sabata lililonse nthawi ngati yomweyi. Ndipo cholinga cha programuyi ndiye kufukula, kuwunikira ntchito imene bungwe la World Vision ikugwira Malawi monse muno. Mpaka na sabata lamawa pamene zabwereso ndi programu ina, ine Vayana Chunga ndikuti mwakuma nonse, Ambuye akudaliseni. Zikomo. Takabwera.